Umoya obuvuthuza ngamandla kwindawo yaseKapa ushiye umonakalo ongathethekiyo kwiingingqi ezisondeleyo eKapa kwiingingqi ezifana no-Area 11. Abahlali balapho bazibone sebengenazo iindawo zokufihla intloko nditsho ukulala ngoba lo moya ushiye umonakalo omninzi. Kangangento yokuba bakhona ke abahlali abanabo ubungqina bako konke okwenzekileyo masiphulaphule apha. Sasindenzekayo mani nam kaloku ndingomnye wabantu abamoshakaleleyo apha kwa-Area 11 ngoba zithe sisajonge into yoba ngabana mna ndiyadawuna heyi ndava ngathi sendihamba emoyeni ndithe ndisamamelele uba ndihamba emoyeni ndabona ngam sendibetha ama-somersault, ndabona ngam sendibetha ama-backfall. Tyhini ndisajongeleyo ndabona ngam sendilityididi sendiyiloo nto. So siyacela mani apha kwa-Area 11 xa ingu-August makangasebenzi ukuthi okanye makaphelise u-August okanye agqibelise u-August kulo nyaka ka-2024 because apha ka-Area 11 akukho kuhle xa ingu-August. Lowo ke ngumhlali obesazama ukuzinceda endlwini yangasese ngelixa kuqalisa lo moya ovuthuzayo. Uthi ubone ngendlu yangasese seyirola kunye naye, uphume apho elutyididi, kodwa ke okubalulekileyo akonzakelanga yena. Ezi ndaba niziphathelwe ngulandlord wakwa-Area 11 ngaseKapa, kuziko losasazo uZiphakwa Zinjalo.